¿Por qué nadie está hablando de estos teléfonos? Te presento el Honor 90 y el Samsung A56. ¿Cuál de los dos será mejor? Por acá estoy haciendo una prueba de video para saber en cuál se ve mejor. Acá estoy grabando en el Samsung A56, aquí estoy grabando en el Honor 90. Ustedes me dirán en cuál se ve mejor y se escucha mejor. Ahora vamos a probar la cámara trasera del Honor 90, que es de 200 megapíxeles y tiene un zoom por 10. Está súper bien para un teléfono del 2023. En cambio, el Samsung A56 tiene una cámara de 50, 12 y 5 megapíxeles. También trae un zoom por 10 y tiene una calidad de imagen muy nítida. Déjamelo aquí en los comentarios cuál teléfono te ha gustado más, si el Samsung A56 o el Honor 90.